Alhou timi, küpülümi akukuhou kümtsü lau, tugha khani nakhelo kivi petha pesü tsülu ani. Isna ino Alhou tsape, ningu lau shinisha akeu ye. Atsato, abokha kümto küpülü. Colossian akhedo 1 ajo 23 lo. Alhou tsü hipau lo jupuqono ningu Alhou tsa pesü ghaküsü jekilini shiani. Colossian akhedo 1 ajo 23 lo ishi pipani. Ikemu nongu ye aküpülü lo abokha kümto shou mto toi achema yesü ke. Nongu ye atsa kiviu chilu püzü lajupu tsükeu lono iqheve kepu kumoi. Isna Apostle Paul vecheono Colossian kukuhou lau abokha kümto küpülü tsa pipa akeu atsa hipau pesü ningu ghaküsü jekilini shiani. Ikhone keu lono aküpülü ye keu keno pini shi akeu ye. Aküpülü hipau ye thebei eno mütsümishei mütsükhi luve keu ke ipi. Nilolo lipi keu küha, momu nilolo künacho avehu izü keu shimono. Nino lajo achekeu, mütsükhi shilukeu, momu nino ithumla no achekeu themehu, ani pütsa kepi, mütsümishei shiluve keu ke ipi. Ibrahim akhedo 11 ajo 1 lono, aküpülü ye keu keno pitsüpe pani. Ishi aye, ninguno lajo achekeu, eno ninguno ithumla no achekeu themehu ye, keu keno pi aye. Ninguno lajo achekeu hu ye, Kristo Jisü ke. Kristo Jisü vecheono, khakulupu mighi, ningu ayeghi lamlau, sighi tsükeu, shou ninguno, ningu lajupu khe acheni. Ike aküpülü hipau ye, ninguno lajo achekeu, khakulupu mighi, eno ninguno ithumla no achekeu, apu aluhan kepi. Nilolo thebei, eno mütsükhi mütsümishei luve keu hu pesüno, aküpülü ipi piani. Ishi aye, ningu ye abokha kümto küpülü hipau shou, mütotoi, püthügho sasü, checheni kemo keno, ningu kümsüjun shiani. Kughengu küpülümi kutomo no, pano küxü pesü, abokha kümto küpülü hipau shou, mütotoi, püthügho ngo mlakemi ani. Eno tipau hono ishi, ninguno kha akeu lo, Christian kutomo no, aküpülü küxü ghüzüla lo, vepimi vekeu, momu vekhi vekeu, süchedo sholu ani. Ike ningu küpülü küxü ghüzüla lo, vepimi ve akeu, momu vekhi ve akeu, ninguno tsakhi shighi phujuwo ke ulokilo. Hi kümtsü aküpülü bokha kimqe vecheono, ningu küpülü küxü lo, vepimi vekeu, momu vekhi vekeu, shive ani ke. Paul no Colossian kukuhou vilo, aküpülü lo abokha kümto shou, mütotoi, püthügho lo ipi, atsa hipau pilukeu ye. Kughengu akukuhou hipau lo, kichileu kükütsü, kichileu kighithi, eno kichileu yekulu jeli kutomo ipeghi veno. Tipaqo hono, aküpülü laghi lo, panongu saküghüzü eno züküghüzü auve keu vechewo. Achine kukhu aye, eno aküpülü kukhu aye lo, küpangu keu jeli kutomo ipeghi veke. Asüt bohu Apostle Paul no chilono, leno Paul no, achine kukhu aye, eno tighi, aküpülü kukhu aye kuchou ye keu keno, mütsükhi eno mütsümishei keu lono pesü, Colossian kukuhou lo küpülümi qo vilo, ghütütsü pepa keu ninguno ithulu ani. Eno tisheno itaghi, panongu ye, kisheno panongu küxü lo, kichileu kükütsü, kichileu kighithi, eno kichileu yekulu jeli, hipaqo lono putosü alma yesa. Momu panongu ye kisheno hipaqo lono, kutokughoi, pütsüpuloi, pikepuloi ghi, alma yesa keno, akümto shighi pitsai. Eno tipau kikime lono, Apostle Paul no, akümto shi, abokha kümto küpülü tsa hipau ghi pesü, Colossian kukuhou lo küpülümi qo lau, ghütütsü keu ninguno ithulu ani. Kughengu, panongu no aküpülü lo abokha kümto shou, püthügho ngoluve aye, ayeghi lo, kichileu kükütsü, kichileu kighithi, eno kichileu yekulu hipaqo ye, khilemu, panongu, pishikhi sauve monani ipi keu pano ithake. Tighenguno Paul ye akümto shighi abokha kümto küpülütsa hipau pesü Colossian kukuholo Kristo mqo lau ghütütsü keu ninguno ithulu ani. Ishi aye abokha kümto küpülü ipi akeu ye kiu pe pi ani keno ningu lakhi kini ishi jui kini shi ani. Abokha kümto küpülü ipi akeu ye Kristo Jisü shou ni küpülü thepei alvi keu. Patsa aküxü pütsa shou mtotoi puthugho ngolve keu. Pau xakulupu mighi shou ningu lajupu khilve keu. Eno ningu küxü pesü pa kukuhou zakütsü kholono xülve keu. Abokha kümto küpülü ipi akeu ye hipaqo ke. Ishi aye Alhou timiqo, noye Kristo Jisü shou o küpülü thepe ilve keu vecheono, o küpülü bokhatpo ye mtotoi ghi alo ani kemu keno, neo pelo kümsü shipe ishi ani. Noye patsa aküxü pütsa shou mtotoi puthugho luve keu vecheo, o küpülü bokhatpo ye mtotoi alo ani kemu kea? Noye pau xakulupu tsa shou o lajupu thepei khilve keu vecheono, o küpülü bokhahu ye mtotoi alo ani kemu kea? Noye o küxü pesü no pa kukuhou zakütsü kholo xülve keu vecheono, o küpülü bokhahu ye mtotoi ghi alo ani kemu keno, neisü no pelono ololo thime hipaqo kümsü tsaqü ijupe ishi ani. Kughengu kughou nono aküpülü küxü ghüzülo abokha kümto küpülü hipaqo shou puthugho ngolveni keno, lei kiu nomu o küpülü sükini süküthave monani. Lei kiu nomu osa küghüzü eno opishikhi souve monani. Ike Apostle Paul vecheono Colossian kukuhou mqo vilo abokha kümto küpülü tsa pipa keu ye hipau ke. Ishi ninguno kha keu ye kha hipau lo, nino itha keu mtha keu lakhi jeli kutomo lono, ni küpülü sükini eno süküthave kipu doghulo ki sholu ani. Aye khalo, aye kipe jeli qo vecheono, ni küpülü sükini eno sükütha ani. Thua keu ye kha hipau lo, kivi küsa thime jeli qo vecheono, ni küpülü sükini eno sükütha ighi ani. Aye khalo, azü amlhü loksa vecheono, tsala kipe tsülo, ni küpülü hu sükini eno sükütha ani. Aküpülü küxü ghüzülo, kichileu kükütsü, kichileu prophecy, hipaqo vecheono, tsala kipe tsülo, ni küpülü sükini eno sükütha ani. Momu tinguno alau, tsala kipe tsülo ni lolo pi phekümla lakhi jeli lono, ni ghoju akeu, ni peju akeu, tukholono ni sasü küpügha akeu, ghoküju peküju no, tsala kipe tsülo, ni küpülü hu sükini eno sükütha ani. Ashi aghungu lakhi jeli kümtsü lono, tsala kipe tsülo, ni küpülü sükini sükütha vekepu doghulo ki sholu ani. Ishi aye, Alhou timiqo, adoghulo ki hipaqo, ni lau ighi kelo, kisheno ningu ye abokha kümto küpülü shou mtotoi puthugho ngono thekhil nani kea? Colossian mi akedo 2 ajo 6-7 lo Apostle Paul no pitsükeu no, tiye nongu küxü pesü no Kristo Jisü gholo xülvekeu, pagholo nongu küpülü kühü küsülvekeu, pagholo nongu küxü shiqhepkulvekeu, kütsü pivekeu lo mtotoi ghi puthugholvekeu, eno shikimthi keu no kochili akeu. Alaghi jeli hipau vecheono, ningu küpülü bokha ye mtotoi nani ipi. Alhou timiqo, kughengu ninguno, ningu küxü hipau pesü no Kristo Jisü gholo xülveni keno, kughengu ninguno pa lau no ningu küpülü kühü tipau thonei küsülveni keno, kughengu ninguno pa lau ningu küxü shiqhepkulveni keno, kughengu ninguno kütsü piyevekeu lo mtotoi ghi puthugholveni keno, ayeghi lo thime keu nomu ni küpülü bokha hu sükini eno sükütha ve monani ke. Ishi ayeghi lo COVID-19 püsa küsü hipau vecheono, ayeghi sükini sükütha akeu lo, küpülümi kutomo no abakha kümto küpülü shou mütotoi puthugho mlano ani. Ike tiye keu ana pa ye, küpülümi kutomo no akümsa, panongu lolo akümsa huno, panongu kükümsü mlo ghüsüve no, tileno panongu lolo aküpülü tipau mütotoi ghi Ampeu Alhou shou pükha bemla vekeu, momu panongu küpülü tipau mütotoi puthugho mla vekeu süchedo shulu ani. Ikemu ninguno abakha kümto küpülütsa küpütsa akeu tipau ye ti kumoi. Müsai chivekeu, momu lipi vekeu, pesü no abakha kümto ipi pi amo ke. Ikemu abakha kümto ipi pi akeu ye, ni küpülü küxü ghüzüla lo, kivi küsa doghulo ke kiu kiu ighi kelo pinamu, ni lono müsa vemo, ighi vemo no, Ampeu Alhou shou pükha be pesü ngol vekeu pesü no, abakha kümto küpülü ipi pi ani. Apostle Paul küpülü küxü ghüzüla lo, ninguno ishi jukelo, pa küpülü küxü ghüzüla lo, alaghi jeli kutomo lono, pa küpülü bokhahu sükini eno sükütha vekipu doghulo ki sholu keu ninguno ithulu ani. Akini Corinthian akedo 11 ajo 16 lono 33 tolo jukeghulo kilo, apostle ghicheghi me ithulu ani. Ghuthu kutomo akughu shipe püani. Ghuthu kutomo aghümu lo iloveno, aghümu no pa hekhi eno pa shibujupe püani. Ghuthu kutomo akimki tsa pesü pa ngukubeno, pa sasü atsa kughape püani. Tinguno alo piphe kümla lakhi jeli kutomo lono, shipüjukeu eno aghiche aghime sholupe püani ke. Apostle Paul küpülü küxü ghüzüla lo, alaghi jeli hikümtsü lono, pa küpülü bokha sükini eno sükütha vekipu doghulo ki sholu ighipe püani. Ikemu ninguno ishi jukeghulo kilo, Apostle Paul ye khilemu adoghulo ki lhoküsa, hipaqo vecheono pa küpülü bokhahu itha iqheve pe pamoi. Ikemu adoghulo ki lhoküsa hipaqo pa küxü lo ighi akeu tughudo lono, Apostle Paul no aküpülü bokha kümto tsa kuloghi pikhilupe pa akeu ye. Akini Corinthian akedo 4 ajo 16, 17 lo ishi pi. Highenguno ningu ye khilemu amlo hau vechemoi. Nipi ashi ye tsüma aye kemu, nino lo ye tsüla kipetsü, akithe shikithevetsü ani. Ninguno ghicheghi me dolo, ikhonei sholu akeu ye, kiu nomu pe kimighi mla keu, lhoküta kimthe, jukuvu lakhi süghütsü nani. Alaghi jeli kutomo lono, pa küpülü sükini eno sükütha tukucho akeu doghulo ki lono, Paul ye aküpülü lo ithavemo iqhevemo keu, küpülü kümto tsa hipau pikhilupe pa keu ninguno ithulu ani. Kughengu aküpülü bokha, pa küpülü bokhahu ye mütotoi akeu shighi ninguno ithulu ani. Alhou timiqo, ningu küxü lo ghi, kugho ninguno, ningu küxü pesü Kristo Jisü gholo xüluveni keno, kugho ninguno, palau ningu küpülü kühü tipau thonei küsüluveni keno, kugho ninguno pa gholo ningu küxü hipau shiqhepkuluveni keno, kugho ninguno kütsü piye vekeu tipau lo akümto shighi puthugholuveni keno, ayeghi hipau lo thime keu nomu, ningu küpülü bokhahu sükini khivemo nani. Tighenguno isüna Alhou timiqo, Alhou tsa kheki ninguno kigha küsa joluva keno, ninguno chiluve ketoi, ningu litla kheki nono ye, abokha kümto küpülü hipau shimtotoi, puthugho lo ani kemo keno, opelo kümsü jupeni shiani. Xü ighive keu lo, nono abokha kümto küpülü tipau shomtotoi, puthugho mlono ighi aghi aye. Momu adoghulo ki hipau lo nono, o küpülü bokha tipau lo mtotoi, puthugho mlono aghi aye. Neo pelo isüna kümsü jupeni shiani. Isüna keke ninguno kigha küsa joluva keno, abokha kümto küpülü ye kiu pesü pi ani keno ninguno chiluva. Eno kiu kisheno ningu ye abokha kümto küpülü tipau lo mütotoi ghi puthugho pesü chiulu nani keno, ninguno Alhou tsa hu chiluva. Tighenguno chiluve keu toi ningu litla kekino, ningu küxü pesü abokha kümto küpülü shou, mtotoi puthugho no cheu lolo ipi Alhou tsa hipau pesü küpülümi akuhum kümtsü lau küsa jelu ani. Chikilumi kümtsü lau Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni.